құнанбай жазғы түрі. Жазғы түрі қалмайды қыстың сызы. Масатыдай құлпырар жердің жүзі. Жан жануар адамзат анталаса, ата-анадай ежерер күннің көзі. Жаздың көркі енеді жыл құсымен, жайраңдасып жас күлер құрбысымен. Көрден жаңа тұрғандай кемпірмен шал, шалбасаңдар өзінің тұрғысымен. Түйе боздап, қой қоздап қорада шу, көбелекпен құспенен сайда туду. Гүл мен ағаш майысып қарағанда, сыптыр қағып ағады бұраңдап су. Қырдағы ел ойдағы елмен араласып, көрісіп, күлімдесіп, құшақтасып, шаруа қуған жастардың мойны болса, сыбырласып, сырласып, мауқын басып, көл жағалай мамырлап қуменен қаз, жұмыртқа іздеп жүгіріп балалар мәз. Ұшқыр атпен зырлатып тастағанда, жарқ-жұрқ етіп ілінер көк дауыл бас, құс қатарлап байлаған қанжалаға, қыз бұраңдап жабысып қылатынан. Ай жұлдызға жылы жел хабар беріп, жан жануар қуанар тойға беріп. Азалы ақ көрпесін сілке тастап, жер күлімдер өзіне шырай беріп.